Un felis felis atardi na abo kerido televidente ku ta sintonisá nos programa tan gustá Bista Profétiko. I awe manera tur djasabra konhunto ku Farley i Steven nos te awe pa presentá bo e programa aki kaminda nos ta bai mas detayá pa wak kiko e Palabra di Dios ke bisa nos. Kiko tur e e kachu chikitu ku nos ta bin ta studia e último simannan, kiko tur esaki ta bisa nos awe i kon ta e eskape tambe ku Dios a pone pa nos? Anto promé ku nos kuminsá den e studio aki ta hopi importante, manera semper nos a hasi ta ku nos por pidi Dios di su yudansa, pidi Dios pa e por duna nos e sabiduria pa asina nos por komprondé kada palabra i kada kos ku e ta trata na instruí nos. Nos ta pidi Fali ku e por hinka nos den orashon. Ok, nos ta resa, O Señor nos Dios, nos ta aserká Bo trono santu, Señor, ku tur reverensia, rekonosiendo, Señor, ku Abo ta Dios Todopoderoso. Tata Dios, den momentunan aki nos ta bai habri Bo Palabra Santu, nos ta pidi Bo Spiritu Santu, Señor, ku a yuda e outornan skibié, por yuda nos komprondé loke a wòrdu skibí. Nos ta pidi pa tur e televidentenan awor ku ta skuchando nos i esnan ku lo bai skucha nos transkurso ku nos ta papiando, aba Señor prepará nan kurason i nos ku ta tresé, permití Señor ku tur loke nos papia ta bini direktamente for di Bo trono santu. Keda ku nos kada un i kubri nos tras di e krus i permití ku nos wòrdu usá pa nada mas pa Bo nòmber wòrdu glorifiká. Ta ku nos e restu di e atardi aki den orashon i pidimentu, den nòmber di Bo dushi Jesucristo nos Señor. Amen. Yes, promé ku nos bai den den nos nos promé versíkulo pa awe pa awe tardi ku ta den Mateo dies versíkulo 34 te ku 36, mi ta spera ku abo tin bo pèn, bo papel, bo ánimo, anto e e determinashon pa tur lokual ku e Palabra di Dios ta papiando na bo kurason, pa bo ta willing pa pidi Dios yuda bo pa asina bo por risibí di dia. Nos ta spera tambe ku bo ta den bon salú, ku bo tin kualke kos si e kurpo ta un tiki kibrá asina aki, pidi Dios di shelu yudansa i Dios siguramente lo sali na bo. Oke, nos ta bai lesa nos promé versíkulo pa awe tardi ku ta Mateo dies versíkulo 34 te ku 36. I e ta bisa asina aki, No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu. Mi no a bin pa trese pas, sino spada. Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, i un yu muhé kontra su mama, i un nuera kontra su suegra, i un hende su enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. Ok, interesante versíkulo, un versíkulo ku kisas un hende ku ta skuchando awor aki ta bisa, Bueno, e ta man'é kontroversial. E versíkulo ta man'é bisa nos ku nos tin ku bai kontra nos tata, kontra nos mama, kontra nos esposo òf esposa. Kiko esaki realidat ta bisa bosnan? Wel, sí. Sí, paso bo si wak bon akinan ta e yamada no. So nos tin ku realisá nos mes ku na e momento ku wòrdu yamá pa sigui Hesus ta tin kosnan ta sosodé, bai sosodé. Paso dikon? Bo ta deklará guera kontra e enemigu. Anto e enemigu lo bisa, Na man krusá, mira bo ta progresá den e grasia di Dios, keme e lo bin ku kualke traba, kualke problema, kualke situashon, i hopi bia e mihó hendenan ke ta usa ta esnan ku ta mas serka di bo. So esei nan por heridá bo mas lihé, hopi mas fásil, i e meta di dje ta eigenlik pa kita bo for e propósito ku Dios tin pa bo. Keme p'esei e ta Dios ta eigenlik e no ta un ku ta mester ta asina, pero ta advertí nos ku tin e chèns i posibilidat ku e por ta asina. Ke men ku ora nos ta pasa den e e situashon aki, nos kòrda ku ya den Mateo dies, 34, Dios ta advertí nos di antemano kaba ku lo por sosodé ku tin hendenan serka di bo lo bai lanta kontra bo pasobra dikon awor bo ta bo ta kanando ku un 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 evangelio Bo ta kanando ku algu poderoso ku kual enemigu tin rabia riba dje. Ken p'esei e solo hecho ei bo a deklará èngele guera kontra enemigu i e enemigu ta bisa tur posibel pa kibra bo for di e plan ku Dios tin. Ya, i si bo wak den Job, por ehèmpel, unu, papiando awor, si bo bira hasi e pregunta, anto e ora ei mi mente a dal mesora riba Job unu. Job dos, versíkulo nuebe, pa nos mira eigenlijk kon serka. E persekushon, manera Chobi a menshoná den un dje temanan televidente, ku persekushon no ta solamente mata, ku nan ta mata bo, nan ta sera bo, nan ta tortura bo, no, tin bes tambe palabranan, Siguramente, i siguramente. tratonan hasí kontra bo òf por ehèmpel via trabou, pone bo traha ora èkstra, pone bo abusá di bo, keda sin paga bo tambe, pero nos wak dos Job. Dos, versíkulo nuebe. Sí. Ke ta bisa Job? E ta bisa, E ora ei su esposa, esta papiando di Job su esposa, a bis'é, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldishoná Dios i muri. Ok, bo mira e des Job, awor ku e koka na drenta, Ora bo esposa wak bay bisa bo e homber lo bandona su mama y su tata y lo bira con cu su esposa. Uno. Uno, ke men di den e unidad ey, esun cu ta hunto cu bo, cu ta bo otro mitar ey, e ta bisando bo maldiciona Dios y muri. Ta bo mira con seke ta, p'esey ta bisa bo, mi no a bin pa trece paz sino spada. Como manera, dus si nan mira cu no cu ta Dios ta busca guera, Corecto, corecto. pero Tin be dor ku bo ta mantené bo integridat mes, esei ta pone ku enemigo bo ta buska bo problema. Anto esei, esei, esei berdaderamente, si mi wak nos kuminsá for di eigenlijk e guera den shelu, sigui bin den nos tempu, nos ku e Kain ku Abel mesun kos, kual ta dos hende bibando den mesun hogar, a lanta huntu, tòg esun a bira enemigo di esun. Anto, e mesun kos di mi ta mira den e kuadro di kachu chikitu ku nos ta bezig kuné, nos ta bin ta kue e último simannan en kuanto di e guera. E guera i e persigushon n'e santunan di Dios. Anto bo ta mira e e hende ku ke hasi bon, outomátikamente n'e momento ku e ta hasiendo bon, e ta bezig ta bezig ta testifiká eigenlijk nesun otro hende ku ta hasi malu e ta laga su maldat sali na kla. Pasobra tur hende por mira ku e e ta asina ki mester ta i no asina. Anto esei ta pone ku hende na e momento ku ta mira esun ta hasiendo algu bon anto e ta haña honor laga nos bisa, kiko ta krea den dje? Rabia, renkor, envidia, odio. Anto resultado di kontemplá e tipo di sintimentunan òf fruta malunan ei ta hiba hende na persiguí hende i al final mata e hende. Anto e parti bo ta mir'é kon Hesus ta mustra ku e evangelio, dor ku e evangelio ta puru, bunita, bon, e evangelio semper ta laga skuridat su bèrdat sali na kla. Anto mesun kos nos ta mira ku nos Maestro, kual ta Hesus, na e momentu ku Hesus a bin, ke resultado ta ta? Mesun kos. Anto, kiko nos a lesa siman pasá den Juan diesinku, ora nos a kohe versíkulo 27, ku e esklabu no ta mas ku su maestro. E e esklabu ta mas ku su shon, korekto? Anto, te mesun kos ta konta, anto te lokual eigentlik e versíkulo ta bisa nos. Dame kohe Mateo 24, 9 tambe. Anto e ora ei nos ta mira poniendo un liña, no? Anto e ta bisa, Mateo 24, 9, E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Nos a gina Hesus, Mateo 24, nos sabi ku ta eventonan ku ta bai hiba na e binida di Hesus. Anto den e eventonan ku ta bai hiba ei, kòrda bon, di e tempu di Hesus, ku ta den den kua imperio? Imperio Romano. Dus den e ideanan nos tin bai wak kosnan ku ta sosodé ku al final ta bai hiba te na e binida di Hesus, ku ta kousa Hesus na bin pa reskatá su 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 pueblo. Ke men e ta bisa ku nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ke men si Beibel ta bisa Ku tur nashon ta nifiká ku e nashonnan mester hasi kiko? Uni. Sigur. Pasobra ora e nashonnan uni, e ora di bisa tur nashon lo odia boso. Eksaktamente. Keme e nashonnan ta bai uni. Tur nashon mester e mesun pensamentu en kuanto di e tipo di hendenan ei, pa nan por hasi el. Korekto. Korekto. Anto e ora bo ta bin, por ehèmpel, na Juan dieseis, 33. Anto nos ta bai wak kiko Hesus, pasobra eigentlik Hesus Promé ku el a bai n'e krus, ku nan a klab'é n'e krus te ku el a muri, te ku el a resusitá, promé ku esei el a duna atvertensia. Wak e ta bisa, E kosnan aki mi ta papia ku boso, pa den mi boso por tin kiko? Pas. Pas. Den mundu boso tin tribulashon, Ma tene kurashi kiko? Mi a vense mundu. Mi a vense mundu. Ke men, Hesus ta bisa, Wak, e kos tribulashon lo bin, pero den e koi mi ke pa bo tin kiko? Pas. Pas. Pasobra, e ta bisa bo, tene kurashi, pasobra ami a vense mundu. Abo wara. Hesus a vense, pero ta parse ku nan a derot'é si, na prinsipio ora ku el a muri na e krus. Eksakto, si, si. Anto kesei ta bisa nos awe? Mi por muri físikamente, pero kiko ta e kogo mester ta konektá ku Hesus? Ah, e parti spiritual ei. Ah, mi, mi, mi. E alma mester ta konektá. Juist, ke men di, ami mester tin un relashon, pasobra wak, e relashon ku Hesus no ta físiko, pasobra mi ta mirando Hesus. Ora? Sí. Nos no mir'é. Nos no mir'é, pero si nos ta kere pa fe ku Dios t'ei, ku Dios, Hesus a muri na e krus, ku Beibel ta berat, anto e ora mi relashon ku Hesus awor, Tan firme esta lo mi ta aferá na Dios segun su palabra, al final lo mi tambe bai vense. Apesar ku nan por mata mi, pero un dia lo mi lanta bèk i biba pa eternidat ku Hesus. Ki esei na mente, bia pasá, ruman, nos a keda na kon e iglesia, nos a kòrda di e reformadornan, nos a papia di Wyclef, nos a papia di John Knox, nos a mustra un video. Un djis djis un punto, un djis con un rectificacion, awor i m'a m'a menciona Juan, segun i m'a menciona Juan 5, 27, pero mester ta Juan 5, 20. Dus, 5, 20. 5, 20, no Juan 5, 27. E parti di shon, Sí, sí. e shon e su esclavo. Ah, Ok, dus correcto. djis pa e televidentenan por tene asina Sí, cuenta. juist. No me busca mi kere Sí, tende. sí, sí, sí. Dice, no, me quito brua con. Exactamente. Juan 5, 20. Sí, danki, danki. Dus señores, nos ta keda siman pasá mustrando, entonces nos ta keda aki nan e plachi aki, Fali, nan yo ta mira riba e screen. Aha. Nos a papia ku e Iglesia Katóliko ta selebrá 500 aña di Reforma Protestante. Awor, promé ku nos yega na esei, um, Kua ta e propósito ku nos a trese e temanan aki? Sí, bo sa, Steven. E temanan aki ta temanan ku normalmente bo no sa skucha nan fásil presentá, pero e e loke eigenlijk ta motivá nos pa nos trese temanan aki ta pasobra nada mas televidente nos stima bo, si ta e promé punto. Pasobra pa e amor ku nos a nos sa ku Hesus tin pa ku nos, e amor ku el a mustra nos ei dor di revelá nos e bèrdat. Entonces nada mas ta pasobra Dios ta stima nos, e ta revelá pa nos no keda sin sa i ku keda kurpa abrí paña na final presentá ku no bo no por alkansá e salbashon. E ta atvertí bo di antemano pa bo sa kiko tin pará den e mundu aki, un ki direkshon e ta bai, pa bo por ta prepará ora bo mira e kosnan sosodé, pa bo sa kiko bo tin ku hasi, unda bo ròl ta. Unda bo ta pará den tur e historia aki? Kenda p'esei, ora nos ta trese e estudio aki, no ta pa atake personal, pero nada mas pa nos trese e bèrdat na ariba, ku hopi bia, hopi hende no ta durf papia over di dje, pero e ta un realidat. Pasobra nos no por hasi manera un struisvogel, laga nos bisa. Un struisvogel tin ku su kabes den e buraku, keriendo ku su henter su kurpa ta tapá, siendo ku henter su kurpa ta afó, su kabes ta den buraku. Ke men e ta biba den un realidat fiktisio. Pero tin kosnan ku nos no por kambia, nos tin ku aseptá e realidat ku asina e ta, pasobra e historia ta mustra nos kaba ta asina el a sosodé. Anto p'esei, maske kon difísil e por ta, nos tin ku aseptá e realidat ku sierto ku nan a sosodé i Beibel ya a profetisá di dje i nos ta mira ku el a kumpli. Awor, ora bo mira ku el a kumpli, bo no ta sinti bo malu, Bo tin un gradisí Dios ku el a atvertí bo, mustra bo e kos, awor e ta keda na kada kada hende ki desishon nan ta tuma, ki akshon nan ta bai hasi, awor ku Dios mustra nan e e kosnan revelá. Ken p'esei, den tur amor i sinseridat, nos ta trese e mens e estudio aki pa televidente abo sa e kosnan aki profundo ku hopi bia hopi hende ta skonde i no ke papia over di dje. Juist, juist. Anto tin un den. Pa no bai bo pone djis esaki aserka den dos Pedro unu, versíkulo diesnuebe, dos Pedro unu, versíkulo diesnuebe e ta bisa riba pa kontestá e pregunta no, e ta bisa, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur, te ora di dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Dus e versíkulo eigenlijk ta mustra nos ku e ta e ta kompará e tipo di estudionan aki, e ta kompará profesia komo un lampi ku ta bria den skuridat. Awor maginá bo, kerido televidente, si bo ta den un lugá sukú sukú, anto bo tin opshon di gara na un lampi ku ta lusa bo kaminda ku bo por sali for di e skuridat ku bo ta den dje. Akaso abo lo no skohe pa gara na e lampi ei? Mi, mi ta kere ku sí, tòg? Anto siguramente dor di hasi esei ta e mesun kos dor di gara n'e profesianan ku Beibel ta duna, e ta mustra bo ta yabi pa nos por pasa den e tempu di skuridat, pa nos por mira unda pa kana. Kòrda bon, ora ta sukú, bo no sa kon pa kana. Bo no sa unda kisas e kèts ta bentá, unda tin un buraku, unda tin un palu den kaminda. Bo no sa. Pero na e momento ku bo tin lus, Este lus di profesia ku nos ta papiando di dje, na e momento bo sa sigur ku atraves di Kristu nos Señor, E lo bai dirigiu pa bo por diserní bon i malu i pa bo por skohe pa loke ta bon i skapa e trampanan di e enemigu. Salmo 119, 105. 105, Bo korekto. palabra ta un lampi pa mi pia I un lus i un pa mi lus pa mi kaminda. kaminda. Korekto. Revelashon 1 versíkulo 1 ta bisa e revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto, i el a manda esaki el a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Laat mi bula bai versíkulo 3 pa mi konektá ku loke Chofi a bisa hoy. E ta bisa, Bendishoná ta esnan ku lesa, esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, Pasobra e tempu ta serka. E tempu ta riba nos. Nan a pone asina. Pasobra dia ku Juan a skibi esaki, ta hopi tempu pasá. Pero loke ta skibí den e buki aki, nos ta mirando e ta tuma lugá. I di mes, fo'i di e tempu di Juan bin ariba, e profesianan a kuminsá kumpli, pero nos ta mirando awor ku e último kosnan ku ta pará skibí ta sosediendo den nos tempu. Nunca e tin ku kabi konkluí. Mes mes. I nos ta bai mira awe, rumannan televidente, nos ta biba den un tempu sumamente speshal. Dikon? Pasobra nos ta kue e Beibel, awe tardi nos ta nos ta bai mir'é. Nos ta kue e Beibel, kue Skritura, i nos ta mira gewoon den nos bista kon e kos ta tuma lugá. Kon gewoon Dios a duna nos delantá historia i awe ta mirando gewoon e realidat. Nos ta kana den Skritura mirando e realidat. Nos ta mirando e bira realidat loke tin skibí den e buki di Revelashon. Ban bèk riba screen. Danki Fali pa e parti pa e hendenan por sa ku nos no t'ei pa kritiká, pa suta, pa papia kontra, nò. E kos ta gewoon nos ta presentá Skritura. Komo manera anto Dios a bisa present'é, anto ami ta esun ku ta hasi ku e simia ta krese. Ke men di nos ta gewoon tira e simia, Dios ta esun ku ta hasiel e krese. Mirando riba screen televidente, nos ta mira e Iglesia Católico celebrando 500 aña di Reforma Protestante. I e ta keda mi straño awe, Fali. Dikon? Pasobra si mi mira e obra di Wyclef, kon el a lucha pa trese e Bijbel, pasobra e Bijbel tabata solamente na un idioma deskonosí pa e pueblo, Pero e a bringa, Dios logicamente tabata gui'é, instru'é, anto e siendo catolico, no otro iglesia, no protestant, siendo catolico na prome lugar, anto e a bin mira no, Dios a mustr'é cu no, e Bijbel mester wordo si cla, conoci, comprendibel pa e pueblo por tin'é, pa e pueblo por comprende e palabra di Dios, Salmo 119, 105, Pa e por ta un lus pa nan kaminda. No ta bèrdat? Anto yori ki ta pasa? Wyclef a lucha pa trese e Beibel na ingles. Despues djei a bini otro reformadornan ku a sigui kana ku e kos. Wyclef a muri. Despues a bini John Knox algun tempu despues. E tambe lucha kontra e herehianan, esta, e siñansanan falsu di e Iglesia Romano den e tempu ei. Despues di dje a bin, huntu ku ne a bin Jerónimo, ku tambe a lucha pa tene e bèrdat, pa prediká e bèrdat. Tambe nan mat'é. Anto bo sa, promé ku nos bai Maleu, ta tin un parti kaminda Jerónimo, ora mi tabata lesa historia, ora ku John Huss a muri, nan a kohe tambe prezu. Anto un dado momento, ora nan a bis'é, bo tin ku ninga bo fe òf bo ta muri. El a ning'é. El a, el a ning'é, el a ninga su fe den e promé instante. Den e promé instante. Pasobra el a keda un aña nei mas o ménos nei será. Anto e tabata, el a bira tur flaku. Nan ta bisa te su wesunan tabata sali, anto e tabata será plus mará. Anto ora ku el a yega e di ku nan, Wak, e kos ku boso ta bai hasi ku mi ei, mi a pasa pió ku ne den e prizòn será aki. Anto el a bisa nan, Bo sa, ora nan a buta e preshon riba dje, el a bisa, Bèrdat, mi ta robes. Por manera, anto John Huss tambe ta robes. E meresé di muri. Pero ora ku nan a ser'é pa e bin bèk e di dos be, pa e bin deklará atrobe, so esaki ta e final, e deklará atrobe ku e tabata robes, i nan ora el a bai atrobe den prizòn, el a kòrda bisa, No, bo, mi a bisa ku mi ta sostené hos te na final, anto mi tambe ta muri p'e mensahe aki. Anto ora el a bai bèk ora nan a yam'el, e di ku nan, No, John nos a muri p'e bèrdat, anto mi tambe ta para p'e. Anto el a mustra nan e foutnan ku nan tin. Anto enanan e tambe muri. Anto e hòmber bin ku e palu di kandela pa kim'é djatras. E di ku nan, No, bin dilanti. Kima mi dilanti. Anto el a muri hasiendo orashon. Bou di kua imperio? Romano. Romano. I ken a mat'é? Era Iglesia Romano Katóliko. Anto un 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 parti tambe hopi interesante den e historia ei ta sus manera Manera bo a menshoná ku den e promé instante, na e momento ku Jerónimo, na ingles nan ta yam'é Jerome, tabata ta den e situashon asina difísil, su fe a debilitá. Anto el a duda. Anto akinan nos ta mira e grasia i amor di Dios. Ku apesar ku Jerónimo a ninga Dios, Dios ya kaba ta tin un second chance p'e. Dios a dun'ele un chance. Ke men di, anto Jerónimo no a djis bisa Dios, Ah, ok, Señor, m'a faya. No. El a arepentí, el a konfesá su piká, el a bai serka Dios den orashon, Señor, yuda mi, duna mi forsa pa mi por para p'e bèrdat akí. Anto ki lès ta mustra nos? Ku awe Nos tambe tin ku hasi meskos. Nos tur ta débil, pero den Kristu nos ta fuerte. P'esei nos arma, nos yabi ta semper, semper pa ankra na Hesus. Laga Hesus ta nos fortalesa. Entonces, resultado di esei ta, nos por mira, dus ku apesar ku awe nos tambe faya, ku dor di bai bèk serka Señor, ku Dios a duna nos un chèns. I nos ta mira e chèns den Jerónimo. Anto Jerónimo awor Ora bo bai wak ku e ta tin mas kurashi ku hus mes. Kel a bisa nan, No, soy skondi nan nan bin mane machu para mi dilanti, den mi kara, kima mi. Dilanti mi, no? Dilanti mi. Ke mene nos ta mira ku e e e kandela, e yabi, e e ultimo forsa di enemigu ku tabata destrui hende, no tabata ni kapas pa spant'el. No ta tin niun efekto riba dje. So e segun e tabata mira nan ta bin ke kandela, e tabata Hesus e ta kontemplá i mira kon lo ta den e Reino selestial huntu ku e Rei di reinan na su binida. Papiando di Jerónimo, no? Ora nos kòrda den e Skritura, ken a pasa den mesun ku Jerónimo? Pedro, no ta bèrdat? E tambe a ninga Hesus, pero al final e tambe a bin repentí, so el a bisa, No, m'a faya. Ora ku e tabata ninga Hesus, e palabra di Hesus a bin, ora ku el a tende gai kanta, el a kòrda mesora riba Hesus. Anto Beibel ta bisa, el a arepentí amargamente. E, e, ku a duele, no? Sí, duele Korekto, mes. Pero atrobe, arepentí amargamente. e kos ku bo a bisa hoy, ku Dios ta dun'é un second chance, Dios ta duna Pedro tambe un chance. Korekto. El a dun'é un chance. El a dun'é un chance. El a puntr'é tres be, Bo stima mi? Bo stima mi mas ku esakinan? Ke men di, Pa Dios sa ku e tèst ta duru. Dios sa ku nos ta bay pasa den kosnan fefelu. Pero den e koi kel a bisa den Mateo 28, Mira, i lo mi ta ku boso te na fin. Mateo 24, 14 a bisa bo, Esun ku perseverá te na fin, Esei lo ta salbá. Oke, dus si nan bo ta mira, el evidente ku Dios ta bay pasa ku nos den e tempu difísil aki. Pero e tempu no ta keda sin bin. Pasobra Jerónimo no a skapa e kandela, John Huss no a skapa e kandela, Wyclef no a skapa e persekushon, dus niun di nan no a skap'é, pero el a bin riba nan. Martin Lutero awo, papiando di Martin Lutero i di e Reforma Protestant, biniendo bèk atrobe fali 500 aña, Iglesia Katóliko a selebrá, pero kon e ta hasi selebr'é fali? Esei ta mi pregunta, siendo ku nan mes ta kontra. Pasobra nan a purba mata Wyclef, nan a purba, nan a mata John Hus, ta men tur esnan otro ku a sigui nan tambe. Miyones, miyones di hende, pa nos por ta mas eksakto. Sí, mi ta djis menshoná e E hai, sí, esnan ku ta korekto, sí. Esnan ku a sobresalí na nòmber, no, den historia, pero e ta bisa bo si den historia ku e e Wyclef, nan ta ta yama nan Wyclefistas, mi ke sa, ku e tin hopi siguidó. Como ne John Hus tambe ta tin siguidó, ke men Nan a sigui, ma nan tambe muri. Anto e e bo sa kiko ta e kos hopi hopi bia hopi no ta para ketu ku e instituto ku den tur epoka a mata mas tantu hende ta un iglesia. Anto hopi hende no ta para ketu na e kos ei. Pasobra dikon nan por a mata mas tantu hende? Pasobra nan ta den un epoka largisimo nan a pasa den aña den aña afó. Anto nan tabata destruí tur ku tabata oponé kontra nan siñansa. Anto bo ta bai mira e ora ei ku e mesun iglesia ki awe, pasobra ora un hende menshoná Hitler awe, tur hende ta bisa, No! Bo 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 menshoná Stalin, no, nan ta bisa Stalin mata mei 50 miyon. Asina bo ta keda menshoná nòmbernan, pero ora bo yega na e parti di e iglesia, bo ta mira ku pa motibu ku e informashon di ta tapá òf skondí, hopi hende no sa kuantu kos e e iglesia ei a hasi. Enton manera nos ta wak den un de biahanan, kaminda ku e algun de papanan mes ta pidi pordon pa tur e fayonan. Ke men no ta nos ta invent'é, ta nan mes ta bisa bo pordoná nan pa tur e miyones di hendenan ku nan a mata. Bo a menshoná algu importante, i mi bole bai bèk riba dje. Bo a bisa bo i un hende a mata tantu. Pero en realidad e hende pepe por wak. Niun hende no pasia riba su so. No. Siguramente ku no. E ta exigi pa e tin Un ehérsito laga nos bisa. Korekto. Ok, dus awe ora nos wak ta e mesun kos e tin ku hasi. Eksakto. Mester tin un ehérsito. E mester buska pa forma bek un unidat pa bringa kontra. Di bèrdat? Dus beyenda wak riba fali e parti ei mi mi ke djis pa bo splika e televidentenan i nos kon por ta si e reforma a bai kontra e siñansanan robes di katoliko i awor nan ta selebr'é e 500 aña pasobra esei e televidentenan no por komprendé e notisia aki e ta straño. Ki tin di selebrá by the way? Si. Mi no por come de. Biniendo bek no paso pa bo mira loke Steven ku Chofi ta comenta awor ei ku kon un iglesia por mata tantu hende no dikon pasobra esei ta e ventaha ku bo tin ora bo ta funciona bo tin e poder spiritual combina ku e poder legislativo ora bo tin e dos podernan ei pasobra normalmente di un estado religion mester separa for di legislativo for di politica pasobra kiko a resulta den historia Na momento ku politika join ku religion, einan di pasa leinan spiritual pa kontrarestá, pa nan gana e tereno i mata mata hende. Ken p'esei a pasa den e tempu di e gobernashon sistema papal aki, ku nan a legislá òf hasi legal ku bo por mata e hendenan pasobra bo ta bai kontra di e lei ku nan a buta di nan a dikta p'e hendenan. Ken p'esei bo ta mira, p'esei komo nan a faya ku e lei di konstitushon katóliko romano, nan tin e parti legislativo i spiritual ke men ehekutá e sentensia kual ta morto. P'esei nan por a mata, p'esei el a wòrdu gewoon mirá ariba ariba i asta bo bisa nan a mata hende legal pasobra nan a leglislá e matamentu dor di hasi e inkisishon. Ken pa bo mira e outoridat ku un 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 hende por haña, un poder ku un organisashon, un religion por haña, si e por tin e poder spiritual huntu ku e poder legislativo. Ta p'esei bo ta mira Dios di duna Cesar loke ta di Cesar, duna Dios loke ta di Dios. Dios a hasi un separashon entre spiritual i poder polítiko. So semper den historia bo ta mira ora nan a uni no ta pa nada bon, pero ta tene kontrali pa hasi kosnan maligno den e. e komunidat aki. Ke men pa bo mira Steven riba e reforma ku nan ta selebrando e e ta un pasobra ke a pasa na momento ku e reformistanan tabata buta preshon direkto riba e sistema papal aki a yega un momento manera bo a bisa awor ei hendenan aki no tabata nan ke na un hende so Wyclef no tabata e so Martin Lutero no tabata e so John Hus no tabata e so ta tin mas hendenan ku tambe tabata skucha nan siñansa i ku asta nan a wòrdu konvensí dor di nan siñansa. Anto ke a pasa? Nan a forma un grupo i kiko nan a hasi? Nan a bai stablesé pafó, butando manera otro religion konstitushonal pafó di di Roma. Anto ki esei a hasi ora ei? Hinka Roma lomba kontra muraya, pasobra nan ta garando poder i ganando simpatisante i tiki tiki nan ta birando mas i mas hopi. Awor ku ora bon, Roma ta gusta hunga strategia, ke men e mester bin ku un kontrareakshon pa kontrarestá e poder ku ta ku ta surgiendo den e tempu ei, kual ta e protestantnan. Ke men e ora ei e di, Bo sa, mirando e koki, mi riba mira abou, e mihó kos ku mi por hasi, mi no, bo ta bisa, si bo por, si bo por gana nan, join nan. If you can beat them, join them. Si, si bo ta mira ku e koki bo no ta logr'é, join nan pa wak kon bo ta hasi drenta pa bo por gana e tereno tòg. I el hasié, e ta bin ku un reforma, un reforma protestant katóliko. E reforma protestant katóliko nada mas, nada otro, imponé su mesun leinan atrobe riba e protestantnan ku ya tabata protestando pa plakia e situashon, trese un neutralis'é di moda ku e preshon ta bira ménos. Anto tiki tiki tòg e ta haña nan na su banda. Ke men por mira kon kon sabio e ta pensa i aktua ku al final p'esei nan ta selebrando e 500 aña di e e reforma e protesta katóliko aki pasobra realmente entre komia nan tambe a reforma nan tambe a hasi e reforma pero en prinsipio e tabata djis titulo djis nomber pero no ku nan a kambia nan sistema pero solamente nan a dikta nan lei riba e protestannan a lo largo al final nan a logra nan meta tambe. Juist, juist. Ke men eigenlijk manera nos laga nos kue e notisia aki ku a sali. Do basá riba esei nos ta wak e ta bisa, Despues di e 500 aña, e sikatrisnan di e Reforma den Europa a wòrdu saná segun estudio. Awor laat mi bin un ratu, e sikatrisnan, dikon el a forma un sikatris? Pasobra Roma tabata dirigí, pero un dado momento el a kuminsá pèrdè su poder di dirigí komo e parti spiritual. I tambe el a kuminsá kai tambe den den su armada. Pero wak ki nan ke ta sigui bisa. E ta bisa e Sentro di Investigashon Pew a bisa ku e diferensia teolo teológikonan a hasi kiko? A kuminsá disparsé den un grado ku e por e por a mira e parti bon. Impreshoná. E kristiannan den pasado. Den pasado, korekto. E ta bira mi rese na spañol mes, El año pasado los líderes de las principales iglesias católicas y, awor e problema ta bin, y protestantes en Alemania en emitieron un texto conjunto que pedía un una curación de los recuerdos de las divisiones del pasado. Wak, automatis, ora Martin Lutero a clava e 95 tesis, of prome cu esey mes ora lo cuminsa papia contra di e sistema robes di Iglesia Romano Catolico, esey a trece un un separacion. Pasobra no lubida televidente cu Martin Lutero mes tabata kico? Un católico. El a siña. Devoto tambe. Devoto, ke No men a cualkier. bai skol, el a siña teologia, e tabata na nan a dun'é puesto pa prediká, pasobra e tabata krese haltu Mi ta den e bisa bo, un ta tin mihó ta hasi penitensia kuné. Sí, ku men un hòmber haltu den iglesia katóliko e ta birando, pero ora ku el a kuminsá mira e foutnan, el a kuminsá mira e kosnan robes den iglesia katóliko, El a mira e parti di indulgensia, di no, e ko'i un ta kuadra ku Skritura, pasobra Beibel ta bisa nos ta salbá pa grasia i no di nos mes. Nos no basi nada riba nos mes, sino pa medio di Kristu Hesus nos paña salbashon. Pordon ta den Hesus, solamente den Hesus. 1 Juan 2, versíkulo 1 i 2 ta bisa ku nos tin un abogado den shelu serka e Tata, kende ta? Kristu Hesus e hustu. Ta seka dje nos tin ku bai ora nos a faya, ora nos a peka, nos tin bai seka Hesus. Ora ta kuminsá siña tipo di kon aki, e di no. E kuenti pasobra Iglesia Romano ku ta bira hopi riku, pasobra nan tabata hasi kiko? Bende indulgensia. Ke men e nan mester a paga pa risibí pordon, pero siendo ku pordon ta grátis. Te lo kuminsá siña hendenan bai serka Hesus i no mester bai serka un hende humano pa pag'é pa pordon. No, Hesus a hasié kaba. Anto un, Bai merkado. djis djis un parti pa e palabra indulgensia ta un palabra un tiki grandi, pero nos por wak simplemente komo un kontrato ku eigenlijk ku bo por kumpra, anto riba ora bo kumpra eigenlijk por ta tin skibí algun rekesito ku bo tin ku hasi, anto ora bo kumpr'é leinan e ta bai duna bo, por ehèmpel si si ta dies hende bo a mata e ta bisa bo bo ta haña pordon di esei, si por ehèmpel bo ke hasié pa bo bo primu ku tabata un un adúltero bo por paga eri pa bo primu pa asina bo primu por skapa di su di su kastigunan ke tin ku haña. Dus eigenlijk bo tabata tin un dus un forma wòrdu kreá, desaroyá pa asina bo por paga pa liberashon di bo fayonan, esta bo pikánan. Juist. Esei e ta. Ke men di bo Business. mester a paga, si, business. Anto iglesia katóliko tabata krese inmensamente, nan tabata bira riku. Anto ora ku Martin Lutero tabata wak, no e so, e otronan tambe, nan tabata mira kon e luho, a, ora nan mira tur e oro, nan a mira e kiko ku tin den Vatikano, na Roma, nan di, no, esaki por. Pasobra nan di asin, wak, Hesus a subi riba un buriku. Asta den den e e e e hendenan di e tempu di Wyclef a pinta kuadronan riba muraya pa mustra Hesus su humildat, anto mustra e saserdotenan katoliko i e papanan kon nan ta bini riba kabai, paña bunita, Tin un luhoso. kontraste, tin un kontraste, Tin un bèrdat. kontraste grandi. Anto, kontra eseinan tambe Martin Lutero a prediká. Anto, awe, ora mi resa e kòke den The Guardian, mi ta puntra mi mes kon por ta ku na e e protestannan na Alemania, e luteronan, a firma un kontrato ku Roma, ah, ku nan enemigu, i nan a firma un kontrato, nan ta bisa, Wòke nos ta pone un banda bek nos diferencia y awor nos ta bay uni. Laga nos wak e video, televidente, pa nos wak kico e ta bisa. La protesta terminó hace 15 años. Y me voy a poner atrevido aquí, porque ya desafié a mis amigos pastores protestantes. Si ya no hay más protesta, entonces ¿cómo puede haber una iglesia protestante? Somos reformados, somos católicos en el sentido universal. Ya no protestamos más contra la doctrina de salvación de la Iglesia Católica. Ahora predicamos el mismo. Creo que vamos a ver más y más personas siendo llamados a salir al mundo y a trabajar entre las iglesias en el espíritu de Elías, para volver el corazón de los padres a los hijos y el corazón de los hijos a los padres, para preparar un pueblo para el Señor. Ministros de reconciliación. Debemos dedicar todos los recursos y energía necesarios al ministerio de reconciliación, así como lo hacemos para el ministerio de evangelización. ¿O estamos construyendo muros sin fundamento? Los desafío a encontrar una persona con capacidad. Ok, el a wanta akinanan. Nos ta bai wak despues atrobe, nos ta bole pas'é. Pero akinan ta bisa bo nos tur ta kiko? Nos tur ta katólikonan. Anto el a bisa e protesta a kaba. No tin no di protestá mas. Ke men di awoki nos ta unu. I nan nos ta mira kon e herida a mortal a kuminsá ta kura. Pasobra e kachu chikí a pèrdè su poder. Mi sa ku bo tin e parti ei fali. Tambe bo por mustra ku Dios a dun'é a duna un temporada den e profesia kaminda e lo reina, pero despues di esei e lo pèrdè su poder. Pero nos ta mirando bèk den Revelashon kapítulo diestres, e ta bisa ku e herida aki ku e kachu aki a haña, e Iglesia Romano Katóliko a haña, e ta bolbe bèk, e ta kue su poder. Awor bo a bisa algu promé ku bo yega nan fali. Aki nan nos ta mira ku ora ku e presidente aki a subi, Donald Trump, e ta bisa kiere deribar un muro entre la iglesia i el estado. Awor kiko a nifiká? Ke men tin un muro, tin un muraya entre iglesia i estado. Di bèrdat so? Awor i bo splika ku ora iglesia ku estado ta unu, anto ta nifiká ku den e kaso aki ta iglesia katóliko ta esun ku ta ei den, ta su leinan, ta su siñansa nos tin ku bai sigui. Pasobra awor ora e drenta di estado, awor ta bira lei di pais. Ke men si e bisa ta djadumingu tur hende tin un bai iglesia, No ta importá ku awe ta wara djaluna òf djamars òf djarason òf djasabra, bo tin ku bai djadumingu. Pasobra lei ta bisa esei. Mesun ku awe nan ta disidí subi gasolin, ma si ki bo ke bo hasi, e gasolin a subi. Ke men si bo ke tank, òf no, el a subi tòg. El a keda sin tank, keda ku bo tanki bashí. Un ehèmpel tambe ku práktiko ku nos por mira pa nos por mira e e grado di peliger ku tin na e momento ku e muraya ku ta entre iglesia ku e parti estado òf polítiko òf legislativo, manera nos ke yam'é, ta ku si nos wak por ehèmpel, maginá nos ku na Kòrsou tin nan ta krea un por ehèmpel un mi ta bai ku'e den su ekstremo ratu no, un religion satániko. Anto e religion satániko aki su lokual ku nan ta hasi ta nan ta adorá Lucifer. Ok, anto e religion aki nan awor di un manera òf otro ta bai bira ta uni ku estado. Dus lokual ku nan demandá estado ta hasi. Anto laga nos bisa ku por ta den e kaso di Lucifer, Lucifer ta bisa nan por ehèmpel ok, Djadumingu ta bai ta e dia ku tur hende tin ku bisti, por ehèmpel, na pretu, bin ku nan bela, anto nan tin ku keda sin hasi laga tur kos di nan un banda anto pa nan adorá mi so. Ora bon, e e religion satániko ei, nan a tuma informashon di Lucifer i nan ta asept'é komo nan bèrdat, awor nan tin ku bai praktik'é. Awor maginá nos, ora bon, e e e enemigo ta bis'é, den e kaso ku Lucifer ta bis'é ku henter tera òf e pais kaminda ta tin ku bai adorá mi riba e dia ei, ku tur e kriterianan. Kiko nos ta kere ku lo pasa ku nos awor ku por ehèmpel ta bisa no, nos ta kristian, nos no ta adorá Lucifer, kiko lo pasa ku nos? Lokual lo pasa ku nos ta outomátikamente ku estado fo'i ora dor ku ta un nan ta, outomátikamente lo sali un lei, manera ta sali un lei di gasolin òf un un besluit kaminda ta bisa ku tal i tal kos tin ku sosodé, mesun kos lo sali bisa ku tende desde di tal i tal fecha tur hende, esta tur, tin ku bai adorá na e Dios ei riba e djadumingu. Anto di ki ta bai pasa eri? Nos ta bai tin libertat di adorá? No. Nos ta bai tin libertat di ekspresá nos mes? Ke nos ta mira eri kon peligroso ta ku no sea kua religion, kua religion ku ta aportá, si nan haña e poder, estado semper lo kaba na persigushon i kitamentu di e libertat di ekspresá bo mes i libertat di adorá manera bo ta deseá. I ta bon pa nos tuma nota bèrdat, paso eigenlik Merka ta un dje promé paisnan ku a stablesé den nan lei libertat di religion. Ke men Merka ta hopi hopi kla, estrikto riba esei, e separashon entre estado ku religion. I si nos wak Steven dice pone riba screen pa mi, esaki ta e prome amendment ku a wòrdu firmá na Merka, kaminda ta papia di libertat religioso, libertat di ekspreshon, ke Merka a instruí libertat den ekspreshon tambe. Wak ke ta bisa akinan? Ademas dice artíkulo seis ke ningun eksamen religioso será rekirido komo kualidat nesesaria para kualkier kargo o kometido públiko bajo los Estados Unidos. De esta manera se garantizará la libertad civil y religiosa y la separación completa y perpetua de la Iglesia y el Estado. Ke men, esaki ta Merka su punto kon Merka ta mira religion y Estado. Pero Steve a menshoná awor ei, nos a mira e potret, e presidente di Merka awor aki, Mi tin mas, mi tin mas foto di dje man na man ku papa etcetera paki paya pasobra tiki tiki e herida ta wòrdu kurá. Wak un herida no ta kura djawe pa mañan. Si ora mi kòrta mi man por ehèmpel mi ta lanta mi ta lanta di un dia herida kura ta un proseso e ta ta dura dianan simannan tin bia depende kon a te mira e potret riba imagen pa bo mira tiki tiki e sistema papal ta ganando su teritorionan bèk. E herida poko poko ta wòrdu kurá, ke ta bishitando hopi lugánan. Last di un dos siman pasá el a kaba e sali seke musulmannan. Ku no ta kere mes eigenlijk den religion, den den Dios keseinan, pero nan ta asept'é ku brasa abrí. Bo ta mira tiki tiki su strategia, hopi straño no, tiki tiki su strategia, pero ku ora bon e poder ku e ta no ta bin di dje mes, e ta bin ku ora bon ta diabel ta tras di tur e e e senanan aki. P'esei nos tin ku tene kuenta ora nos mira e ta move, no wak e hende, wak ken ta tras di e hende, kual ta e poder, ma nos mester kuminsamentu, Kristu i Satanas. Nunka lubida esei televidente, e bataya ta entre hende ku hende, e bataya ta entre Kristu i Satanas. Kristu bisa si, diabel ta bisa no. Ke men, bo ta mira klaramente semper un sistema ku ta move kontra e boluntat, e direkshon di Dios, outomátikamente no tin neutral. Ta sea blanku òf pretu, no tin neutral akinan. Pens'e ora e no ta ku Dios, ta kontra Dios bo ta. Anto ken ta kontra Dios? E enemigu, pa ken nòmber ke bo tin, ta esei di realidat. Ken pa bo mira kon poko poko, wak kon Merka skèrpi Merka ta den su lei, separashon, religion i e poder polítiko, pero poko poko e ta ganando e tereno, e ta kibrando e barera, otro siman por ta mi ta bin mi ta bin ke tur e dokumentonan ku a wòrdu firmá ofisialmente kon Vatikano tin tratadonan firmá ku Merka pa bo mira ku tiki tiki e distansia ku ta asina aki ta biniendo aden te ora e bira man ku man, anto e ora e union bèk ku Papa tabatin poder, pasobra e poder polítiko ku ta dominá ta Merka si tur hende sa, i p'esei ora e spiritual join kuné outomátikamente ta bira un union bestial, nan bisa asina, ku ta bai dominá kompletamente e esenario. Pero e e parti ku bo a kai menshoná awor, e último parti ku Merka ta dominante mundialmente, anto e ta e ta si mi mi ta haña pregunta eigenlijk ku si mi tende e último simannan, lunanan anto nos mira nos situashon na Kòrsou, pasobra nos nos na Kòrsou aki nana nos ta mira Kòrsou no ta den su mihó tempu, anto bo wak kon gobièrnunan ta aktua, anto bo wak tur hendenan ku ta ekspresá nan mes, ta mustra bo tur eigenlijk ta mustra bo ku kasimente ku no ta Rusia ku China nos tin ku wak. Anto den nan, foral esnan ku ta por ehèmpel na lado di Maduro, mi ta menshoná presidente Maduro ratu, bo ta mira ku tur ta mustra bo ku no, nada lo no sosodé ku Maduro, pa ki motibu? Pasobra Rusia, Putin ta tras di dje huntu ku ku China. Anto kon e hende tin ku wak e parti ei? Pasobra e hendenan ta man'é hopi diskushon tin ta bisa ku no, esunnan ku ta aliado pa Merka ta bisa no, Merka ku ku Europa nan lo prevalesé, nan lo gana, e otro ta bisa no, pero ta ta Rusia ku China. Kon kon nos tin ku wak mirando ku bo ta menshoná tòg ku ta e poder Merka ei ta e al final ta esun ku ta bai ta dominante tur kaminda. Ja, si bo wak eigenlijk atrobe nos tin wak e karakteristikanan di loke Beibel ta presentá den profesia. Ke men ora nos wak por ehèmpel Revelashon diestres e ta papia di dos bestia. Un ku a sali fo'i laman, laman nos sa kaba, multitut, pueblo, nashon, lenga i rasa, i nos tin un ku a sali fo'i tera, e ta subi sali fo'i tera. Ora bo kisas den otro okashon nos lo break down esei, pa bo mira ku tur e kualidatnan ku ta menshoná òf tur e karakterístikanan, e puntonan ku e ta trese den Revelashon diestres ta kuadra eksaktamente ku Merka, i no ku Rusia i no ku China. Mesun ku nos wak e promé bestia ku a sali fo'i laman, E ta kuadra eksaktamente ku Roma, e sistema papal, no ku otro sistema. Dus ora bo kana ku historia trobe manera Fabio bisa, historia ta importante, bo kana bin ariba kuné, te den bo tempu kompar'é ku skritura, bo ta saka e uitkomst. Ke men si bo djis wak pa bista, bo ta bisa bèrdat ta Rusia. Paso pa Of bista. Rusia ku China, si, korekto. Rusia ku China, pero mi kere djis hak an loke Fabio bisa un ora. E di, Wak, e ta usa un intentidat, e ta usa, den e kaso aki, e diabel ta usa Roma pa e obra lokual ku e ke. Wak, ta mesun kos. P'esei siman pasá nos a kuminsá na Génesis tres, pa mustrando ku diabel usa e kolebra pa por haña Eva kaminda e ke. Awor, dikon el usa e kolebra? E kolebra tabata e bes di mama os? No. No. Mas atraktivo. Mas Atraktivo i astuto. I astuto. E tabata bula. Kòrda bon, el a wòrdu maldishoná despues di di piká drenta, ku Dios a bis'é, Riba bo barika lo bo lastra. Korekto. E men, e tabata lastra riba su barika. Promé, si. Bo manera? Dus e tabata bula. E tabata tin su halanan, e tabata masha bunita me. Do dor di su su bunitesa, su astusia, el a hiba Eva na na hasi net kontrali di loke Dios a bisa pa no hasi. Awe, e mesun ku e diabel ta usa, e ta usa e muher, den Revelashon diesshete, muher ta representá iglesia, e ta usa un intentidat di iglesia religioso pa haña hende na adorá e al final i no Dios. P'esei Revelashon dieskuater ta bini aden bisando adorá esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Unda bèrdat? Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Esei ta bisa promé. Anto i nan a mira televidente atrobo e enemigo ta bin bunita. E ta bin manera un angel di lus. Anto ora bo bai su trap, esei ta importante tin kiko? E palabra, bo never resa hoy den dos Pedro. Dos Pedro unu diesnuebe. Si, un diesnuebe, e palabra di profesia pa lusa, pasobra wak, sin e palabra nos ta den kiko? Skuridat. Den skuridat. Despues esei awe televidente, ora nos wak, nos tin ku komprondé eigen kiko ta pasando. Ora nos mira kinan atrobe fali, manera bo tabata papia, akinan ta bisa bo ku Trump a hasi su promé biahe, pero esaki no ta wòki, esaki ta fe ki esei 2017 si mi entera, e ta bisa el a realisá su afuera. Promé ku nos yega akinan, pregunta, ken ta esunnan ku a vota mas tantu pa Trump? E religiosonan. E religiosonan. Anto ke el a prometé nan ora ke sinta? Ora bo wak eigenlijk el a el a hasi diferente promesa eigenlijk na e nan mi yama e religiosonan anto kual ku nan bos lo wòrdu skuchá mas pasobra nan no tin bos. Tambe si bo wak nan ta papia tambe di òf lokual un di e e problemanan ku nan tabata tin e religiosonan ku nan tabata sinti ku nan no por a ekspresá nan mes enkuanto di polítika den nan iglesia. Anto tur esei Trump a a pone ku e ta bai kita tur eseinan na benefisio di nan pasobra awor ta bira awor ku den mi predikashi den mi sermon na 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 mi sirbishi ku mi tin ami awor por bai hasi mi por bai hasi propaganda mi por bai hasi promoshon lokual sea pa kualke politiko òf kualke forma bista politiko ku mi tin. Anto ki bo ta hasi bo ta mira yori ku e muraya ku tabata tei ku tabata pa protekshon tiki tiki ta kayendo. Juist, juist. Ki men ora nos wak bek, televidente, en berdad e muraya ku tabata separá òf ku tabata entre iglesia i estado a wòrdu tumbá. Pasobra awor-aki e ko a bira religioso, anto akinan e ko ta bira peligroso fali. Pasobra e ta bisa, Donald Trump espera utilisa su primer viahe extranhero pa hasi kiko? Papia ku e presidente, ku e politica? No, pero pa kiko? Para unir las religiones contra El extremismo. Ey, ora bo resa e koe e ta sende un lus, no ta bera? Pasobra akinan e ta mustra bo ku e ta bai bin manera un persekushon. Un grupo ta bai wòrdu forsá. Boso ta bisa, boso ta bisa e ta bai ekstranhero pa uni las religiones kontra. A mir'é? Es, den e kaso ki un hende lesa esaki aki, bo ta komprondé ku si bo ta Ekstremista. ekstremista, ba ku e awa. Juist. Pasobra ta warda bo guera. Awor, ora nos resa ekstremista, ki ta ekstremista anto den e sentido aki? Ki ta ekstremista? Ken nos por identifiká un ratu komo ekstremista? Laga nos kueda e kaso di Daniel kapítulo tres, por ehèmpel. Daniel su amigunan so tabata pará, nan no a buig pa e statua. Nan tabata un ekstremista. Pasobra tur hende ta buig, e bien komun. Tur hende ba pa e statua, e rei a toka arpa, doedelzak, fluit, tur sorti muzik. E reinan di tera bin huntu, presidentenan, magistradonan, tur hende buig. Bosan so ta keda pará. Bosan ta kiko? Ekstremista. Ekstremista. P'esei Papa bisa den den un parti di notisia, e ta bisa esun ku tene na e lei, esun ku sigui e koi, eigenlijk ta robes. So, si, ora bo wak, ora bo wak e definishon, asta ora bo bai wak den den un dikshonario por ehèmpel òf den den un woordenboek, bo ta mira ke ta mustra bo ku eigenlijk e palabra, e definishon ku anto ku nan ta pone pa ekstremista ta un hende ku ta kere siegamente. den algu. Òf ku ta mira ku e kos ta apsoluto. Bon por kambi'é. Bon por kambi'é. Awor, einan ta bira e peliger, pasobra, por ehèmpel, di mes hopi bia ora nos tene ekstremista, nos ta wak semper e islamnan òf e jihadnan, hendenan ku ta kla pa entregá nan bida, pone bòm pa e kos ku nan ta kere. Oke, anto e tur e bista ta bai einanan, pero lokual ku nos no ta mira na e definishon di e lokual ku e palabra ta bisa ta ku tur hende, esta grandi, chikitu, pober, riku, ku ta kere den algu ku ta apsoluto, e ta un ekstremista, e ta un hende ekstremo. Pasobra e hende no tin negosashon p'e. Ke men di, E por binse, mi por binse ke dje bis'é, bo sa, bo Dios ta bisa bo ku no hòrta, pero bo djis ku e tuma e kòki no ta hòrta, bo ta hòrta. E hende no ta negoshá. E ta mira ku Palabra di Dios ta bisa asina, mi no por hasié, sòri. Anto einan e ta bin mustra bo ku tur hende, anto einan nos tin mira ku asta kristiannan ku ta bisa sí na Palabra di Dios, ku nos ta willing pa sigui Dios sin importá ki ta e resultado, tur tambe lo bai kai den e grupo ekstremo aki pa mundu. Un situashon teribel. Puede bisa vale. Ke bo bisa ke men ora nos wak bek, Chofi danki pa e parti ei. Pasobra esei ta e splikashon wak. Ora bo wak bek nos ta bolbe lesa e artíkulo ei. E ta bisa Donald Trump espera utilisa su promer viahe extranhero, manera mi a bisa hoy, no pa negocia cen, zeta, oro, nada dje koe, pero para unir las religiones contra. El extremismo. Entonces, eigenlijk ora bo wak, locual ta bisa bo ta cu religionnan, creyentenan conhunto cu estado lo bay persigui un otro creyente. Te koe ta bisa bo eigenlijk. Anto, bo ta bole mira e parti di Kain i Abel. Of no, Fadi? Sí, ta asina ta. Anto wak, bo ta un puntra bo mes, awor bon, ta bai tin, bo ta bai pa negoshá algu. Bo negoshá algu, normalmente bo tin mester tin un plan di negoshi, to? Bo mester mustra esaki ta mi puntonan ku mi ta, ku mi ta husga a base di dje. Awor bo ta puntra bo mes, kiko ta e plannan to, kua plan e ta usa pa, pa, pa e unidat aki ora ei? Anto e punto ta bin, Paso e ta poder politico. E riba su mes e tin wak pa Merca tin sen, e tin ku wak pa e e salud di Merca ta bon. Esei ta e parti legislativo, e parti politico. Awor, dikon e ta bai papia di un parti spiritual? Ya el a cambia di pechinan. Ke e base di husga, e base material ke ta bai usa pa aplica e loke e ta bai haci aki ta e base spiritual. Anto ken ta e aliado spiritual? Ta Vaticano. Ke men esei ta bai ta e standaard ku awor e poder polítiko ta bai usa pa legislá, pa usa e método ei pa lei pa pisa awor ken ta ekstremista. Pasobra nan ta nan di bo di kriteria. Nan di bo di kriteria. Esei ta parti difísil. Pasobra mester tin un kos pa definí ken bo ta konsiderá ekstremista. Anto ken di bo di kriteria awor ei e poder polítiko e Merka kombiná ku Vatikano i poder spiritual pa nan yega na e kriterianan ei. Awor wak esaki fali. Papiando riba e meun rosea ku bo ta ei, kon nan, kiko nan a bisa den notisia? Akaso Donald Trump ta e nuevo Constantino? Wak ora bo mira e koi kanando ku e koi, mirando e koi, pregunta bo fali, kiko Constantino a hasi ten su tempu? Ta Constantino e prome kos ku el a drenta pa Constantino ta un pagano, ta un militar e ta. Romano atrobe. No religioso. No religioso. El a bai join, el a camufla pasobra e tambe ta experto si, bo gaña. Pasobra el a wak den e tempo ke ta bibando, wak kiko ta e problema. E problema tabata, tabata un separacion entre poder politico cu poder spiritual. Esei tabata un rol e tempo ei. Ta tin un muraya. Ta tin un muraya. Ke Constantino a haci? Constantino bo sa kiko? Pa e por crusa e brug aki, pa nos tin unidad, El a drenta, join, bira cristian, pero ke meta ta pa laga nan dos join ku otro. Anto ke el a hasi? E no a dobla na e fabor di e cristianismo, el a pidi e cristianismo dobla na su kerensia. Anto enan el a kambia hopi siñansanan bíbliko, introdusiendo otro siñansanan falsu, entre otro, si wak historia, te te promé hende ku a bin ku e dekreto di lei dominikal, Konstantino. I men, a base di esei, Kiko despues. lei dominikal ta ta enserá kòrtiku asina? E lei dominikal ta. E ta bira un dia di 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 adorashon ofisial pa tur religion, e djadumingu. Pero e djadumingu a ta eigenlijk ta wòrdu praktiká den Konstantino den e parti pagano kaminda no tabata kere den Dios. Kaminda e tabata Sunday, kaminda nan tabata adorá e dios solo riba e dia ei. Anto komo ku el a bai kombertí, entre komias, pa bai kristianismo, el a eksigí pa kristianismo laga su dia di adorashon di sabat kai pa bai adorá riba su dia paganismo ku ta anda adorá diosnan solo ku a bin for dje babilonianan. Na Kema aña esei, 321. juist, aña 321. Anto na na nan a saka nan a but'é den un lei ofisial pa hasi esei komo djadumingu e dia ofisial ku henter e e e e religionnan tabata adorá i te esei mes ta wòrdu usá den futuro òf den presente mi bisa asina awor aki pa apliká e lei ei bèk ki posiblemente den e standaard ku nan ta bai negoshá awor aki den e kombinashon polítiko di Merka kombiná ku Vatikano e poder spiritual. Juist, ke men di ora ku nos mira esaki sali den notisia ku akaso Donald Trump ta e Constantino nobo, dus yori e Donald Trump aki mester tin yori un konekshon ku e parti religioso, no ku e ta, pero e tambe ta konektá e yori. Anto yori bo ta haña lokual ku nos ta bai mira riba screen ke ta bisa, Trump firma orden ehekutivo sobre la libertad religioso en el Dia Nacional de Oracion. E men di Trump a pone un dia, un djadumingu, un dia nashonal di orashon ku tur hende mester hasi orashon. Ke men di nan nos ta mira atrobe e ròl di Constantino awor aki bèk den nos tempu. I bo felo, no? Nos ta mira kon televidente, wak, televidente, nos ta bibando den tempu serio ke men nos ta presentá bo historia, Beibel presente awor aki. Bo mira, ora nos bai back screen bo ta mira ke tu bai. Trump threatens to change the course of American Christianity. Nos ta mira kristiannan ta bini, pastornan ta bini hasi orashon. Nos ta mira kinan Kenneth Copeland, un hòmber konosí den e parti ei tambe, di di e tin iglesia grandi, tambe ta bisa e tin direkto kontakto pa trese mensahe di Dios pa presidente Donald Trump. Nos ta mira kinan Trump religions deal making deal making pays dividends. Nos ta mira kinan nos ta sigui mira Trump apostle and prophets create POTUS shield to renew America's covenant with God. Nos ta sigui mira Papa drentando estado aki. Nos ta sigui mira tambe intervención divina los líderes de los Estados Unidos requerían la al Papa sobre los planes, ati aki fali, los planes para revivir el bloque en apuros. Dus eigenlijk ora nos mira tur e kon aki fali, nos ta sigui mira kon presidentenan ta uni, wak e televidente, di Cameron, nos ta mira di Canada, nos ta mira di Estados Unidos, ki mas? Nos ta mira di kiko? Di Francia. Ki mas nos ta mira? Nos ta mira di Ierland. Straño, no? Tur e presidentenan ta bai. Bo konosé esaki, televidente? Ah? Ex presidente di Kòrsou. Ben Whiteman. Ben Whiteman. Tambe nos ta mira Luis Seco, no? Si, Monseñor Luis Seco i nan anto plus Minister su di plenipotensiario di Hulanda òf di Kòrsou ku tabata Si. Mi a lubida su su nomber dilanti, pero Wiels e ta asi. Juist. Aki nan nos a sigui mira Rusia, manera bo menciona awor. Rusia. Ata Rusia cu papa aki. Nos ta mira ken mas? Ex Obama. presidente Barack Obama. Ah? Dus aki nan nos ta sigui mira mas con cuan tur e e presidentenan tin mas. La reinanan tambe. Con nan ta buig y yega seke papa aki. Dus awe Chofi e koki ta bisa nos algu sumamente importante, kon Skritura ta kumpliendo televidente den nos bista awe tur esakinan ta uniendo. Anto mi ta kòrda un versíkulo den Revelashon 18, e muhé a bisa algu, e iglesia a bisa algu, versíkulo 7. Sa si bo lesa Chofi 18, 7 nos ta mira kiko e muhé aki. Anto promé ku Mi no sa con leu nos por yega awe. Mi ta bula un par di parti, tanten cu nan ta bay lesa esey. Anto mi ta bay kue un parti sumamente importante. Si, bo por tin e bo por lesa no? 18, 4? 7. 18, 7. Ok, e ta bisa, Mes tantu ku el a glorifiká su mes i a biba den luho, dun'é mes tantu tormento i rou. Pasobra e ta bisa den su kurason, Mi ta sintá manera reina i mi no ta biuda, i nunka lo mi no sa kiko ta rou. Manera kiko ta? E ta reina. Manera reina. I mi no ta un. Biuda. Awor, un biuda ta un hende ku kiko? Ke el a pèrdè? El a pèrdè su esposo. Esposo. Den e kaso aki e ta un muhé adúltera ke mester tin kuantu esposo? Kuantu hòmber? Diferente. Diferente. Entonces e ta adúltero ke men el a pèrdè, pero awor aki kiko? El a bisa mi ta un reina i mi no ta un biuda mas. Ke men ta nifiká ku awor aki e ta hañando su amantenan bèk. E presidentenan ta uniendo bèk, pero no solamente presidente, pasobra den Revelashon dieseis e ta bisa bo ta tres spiritunan ta, manera dori. De bèrdat? E e bestia, e profeta falsu, kua mas? E dragon. Dus eigenlijk e ta un poder ku ta uni bèk pa al finalmente bringa, manera Trump a bisa, kontra e grupo chikí. Anto, E ta duru. anto ora bo wak tambe parti di biuda, dikon e ta bisa tambe ku mi no ta biuda? Pasobra eigenlijk un hende ku ta biuda eigenlijk despues ku su, den e kaso aki biuda su esposo a fayesé, anto si e keda biuda te na morto, Eigenlijk locual cu e hende ta expresando, e ta mustrando cu el a keda fiel na e casá cu e tabata tin, na su esposo. Fidelidad. Su fidelidad. Den e caso aki nos tin iglesia, den e caso cu Bijbel ta mustra iglesia como muhé, anto ta mustra bo cu e muhé cu ta iglesia mester ta fiel na un esposo. Wel. Cual ta Cristo Jesus. Kende n'e momento cu bo menciona cu bo no ta biuda, bo ta bisando eigenlijk cu mi no ta fiel na esun esposo cu mi ta tin ey. Pasobra mi a bandona caminda, awor los cu mi a bandona Cristo, mi no ta ni reconoce cu mi tin cu bay bek cerca dje. Mi ta bisa no, absolutamente cu no, mi no ta preocupa cu esun ey. Ami ta biba i hasi manera mi ke. Anto esei eigenlijk ta e realidat ku nos bo wak den e versíkulo ke ta mustra nos tambe. Juist, juist. Ke men di, Aki nan nos wak por ehempel Efesionan sinku 23, e ta bisa, Pasobra e esposo ta kabes di su esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. E ta bisa ma meskos ku Kristu ta sumiso na e iglesia, no, meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe esposonan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. E ta bisa, Esposanan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e. Dus e hende aki, Dios ta rekerí nos fidelidat. Korekto. Pero awe e iglesia aki, esta iglesia romano católico cu ta iglesia mama, e iglesia aki ta un iglesia infiel. Di berdad, e ta adultera den e sentido spiritual cu e tin hopi amante, paso awor ta bay uni tur e nan, tur e reynan di tera bek. Al finalmente un proposito. Televidente, cua tin hopi cogo nos ke comparti. Pero awe mi kier a yega na un punto pa otro siman fali nos bai drenta den dje bek. Sí, sí, sí. Awe nos, nos, nos a papia riba algun punto hopi importante, pero televidente, mi kier a duna bo algu awe, dis pa bo wak, dis pa bo wak awe, algu mi kier a na bo. Ora bo wak e screen aki, ken nos ta mira den e bentana? Ah? Papa Francisco, de verdad, eigenlijk tur esnan promé kuné tambe tabata komuniká via dje bentana aki. Awor e pregunta ta, dikon via dje bentana? Pasobra hopi be anto awe bo sa mi a bes un research pa mi wak dikon bentana. Anto ora mi bai wak den mi research e ta mustra bo ku hopi diosnan falsu tabata para den bentana, nan tabata buta nan den bentana. Anto ora mi wak mi bisa, ok, komo ku Iglesia Romano Katoliko No e hendenan, e miembronan deboto, esnan sinsero, pero e sistema Iglesia Romano Katoliko ta operá den e forma aki, pasobra esun ku ta trai dje ta kiko? Lucifer, Diabel. E ta usa e intendat aki pa gaña hende. Anto ki ta pasa? E ora ei bo ta haña tur e karakterístikanan di e siñansa den e hasi di e iglesia. Ta p'esei awe ora bo wak e dios falsunan ta buta nan den bentana. Anto nos ta haña Papa Francisco, ku esunnan promé kuné tambe, ta sali den bentana i ta komuniká ku e pueblo. Ban wak si den Beibel nos por haña algu similar. Dos Reinan nuebe 30. Bo por resa pa mi fali, Sí. versíkulo 30? Ora Jehú a yega Jezreel, Jezabel a tende di esaki, el a pinta su wowonan i a dòrna su kabes i a wak for di bentana. Oh, wara. Ke men ken a wak for di bentana? Jezabel. Jezabel. I Jezabel tabata un kiko? Un prostituta. Un prostituta. Revelashon 17, ke ta bisa nos ke muhé ta? Nos wak den Revelashon 17, dis pa nos hasi algun komparashon. Revelashon 17, aki nan nos mira versíkulo, nos kue versíkulo 1 mes, ke ta bisa? I un di e shete angelnan ku tabata tin shete kòmchinan a bin papia ku mi bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Ok, dus kie ta bay mustra Juan e huisio ku tin riba ken? E prostituta. Juist. Ok, Jezebel e tabata un Prostituta. prostituta, versíkulo 2. Ku hende i reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat. Ok, wanta, ku ken Jezebel tabata kasá? Ku rei. Un rei. Rei? Rei Ahab. Ahab, pero ke men e tabata kasá ku un rei. Ok, konekshon, ban sigui. De ke el a kometé aktonan. Di inmoralidat. Sí. I esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. Ok, Jezebel e ta tin poder pa manda mata? Ok. El a us'é tambe. El a us'é. El a usa su poder pa persiguí. Ken el a persiguí ku tabata un hòmber konosí den den reino? E profeta Elias. No ta bèrdat? Dus el a persiguí e santu di Dios. Ke men Jezebel tabata un muhé, un prostituta, e tabata un adúltero, e ta kasá ku un rei, ah, akinan den Revelashon 17 tambe ta bisa, i ku kende reinan di tera a kometé adulterio. Wak. Dikon adulterio? Paso akinan nos ta mira ku Jezebel ku a hende tin un hòmber so, e ta tin hopi amante. Bo mira, pasobra nos sabi ku un muhé ku un hòmber ta solamente den e unidat di di matrimonio, ta e denan tur kos por sosodé, esei ta santu. Fuera di dje e ta bira adulterio. Ok, versíkulo 3. I el a hiba mi den spiritu den desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di hòm nòmber di blasfemia, i e tabatin shete kabes i dies kachu. Ok. Dus awor, laga nos bai bèk riba e versíkulo 30. Ban wak e trobe. I ora Jehú a yega Yisrael, Yesabel a tene esaki, i kila a hasi? El a pinta su wowonan. Juist. E a dòrna su kabes i a wak for di bentana. Ok. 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 Hopi bon. Nos ta, nos ta bai kosa. Anto ora nos wak e, nos ta mira yori e tin un link ku Jezabel, tambe ku Revelashon 17. De bèrdat ku e e e kon e bisa ku e muhé di mal bida ku ta representá e iglesia romano katóliko. Awor mi ke kue un link pa nos bai sera. Kiko a pasa ku Jezabel? Na versíkulo 33. Hablando ku e 32 mes. 32? Sí. E ora ei Jehú a hisa su kara wak na e bentana i a bisa, Ken ta. Sí, Ken ta na mi banda? Juist, ken ta na mi banda? Ken? I dos òf tres ofisial a mira abou wak e. Anto el a bis'é, Bent'é abou. Sí. Asina nan a bent'é abou, i poko di su sanger a spat na muraya i riba e kabainan, i a pas i riba e kabainan i a pasa riba dje ku kabai. Es otro palabra, Akinan nos ta mira, wak nos ta mira den notisia ta bisa New Pope breaks tradition in first windows. appears in St. Peter Square. Dus aki nos ta mira, televidente, ku tabatin un huisio riba ken? E kaso di Jezebel. I awe nos ta mira den Revelashon 17.1 ku tin un huisio riba ken? E gran E prostituta. Prostituta. Dus awe mesun ku tin un huisio riba Jezebel, di tempu ya, tin un huisio tambe riba Jezebel moderno, kual ta e sistema papal, i Beibel ta bisa nos den Revelashon 18 versíkulo 2, e gran Babilonia kiko ta pasa kuné, e ta kai. I awe, televidente, nos tin ku klousurá lástimamente aki nan, i hopi informashon fali, fali ta kargá ku informashon. Sierto, e parte ku Chofi a menshoná, puntra hopi bon awor, over di Rusia, etc. E poder, su potensia mundial, Merka òf Rusia, China. Ta p'esei, por ta otro siman, nos ta bai kana kuné den historia kombiná ku e Revelashon 13 pa nos mira e karakterístika, pa nos wak dikon ta Merka i no China i no Rusia. Juist, e ta importante i asina nos ta saka duda. Juist. Sí, no, anto, plus, plus pa nos por wak tambe ku hopi hende no ta para ketu, por ehèmpel di mes Juan Guaidó ta na lado di Estados Unidos. Pero tur hende ta ta di focus riba Estados Unidos, Europa, nan ta reklamá, pero hopi hende no a para ketu ku Juan Guaidó su edukashon, Juan Guaidó a wòrdu eduká bou di un institushon jesuita. Anto, ke men di fo'i ora e meneri a yega nan, nos ya kaba esnan ku sa un tiki informashon Ring un di bel. Korekto, di jesuita, nan sa ku for di ora ya kaba tin e dosnan einan ku al final nos por bisa klaramente ku Nicolas Maduro lo no por bai keda. Nos no sa kon, pero for di ora nan konektá e puntonan ei, ya kaba pasobra tur kos ta kla pa e e presidente nobo ku ta bai guia Venezuela por tuma kontrol. Entonces si nan ta netamente kosnan e versíkulo ku nos ta wak for na inisio di 2 Pedro 1:19 ku bo ta mira ta mustra bo ku profesia ta un lus pa nos. Si gobernantenan di Kòrsou awe por a mira n'e lus aki, nos lo a skapa nos pais di mil i un problemanan. Pero pa motibu ku bo ta den skuridat, bo no tin e lus di profesia ku ta yuda bo mira delantá, anto pa bo no kai den trampanan, nos ta haña ku outomátikamente nos pais, esta Kòrsou, ta wòrdu halá i ta wòrdu derotá. Anto al final, nos komo pueblo ta esnan ku ta bai sufri ku tur e preisnan haltu, tur e desempleo i tur e mil i un problemanan. Danki Chovi, e parti aki nos tin ku klousurá lamentablemente televidente e koki ta bayendo ku speed i i tin hopi informashon ku nos Sigur, kier sigur, sigur, kompartí. Sigur. Ainda nos no kompartí nada ainda televidente. Ta bon nos di kuminsá. Otro siman lo bo mira kon deep, kon profundo e kueba di e konenchi ta. Laga nos sera ku Jeremias 29 11. Un speransa pa nos. Sí, laga nos sera ku Jeremias 29 11. I si mi sa ku chofi bo por kue djis Romano 8:35 den banda ei. 8:35? Sí, Romano 8:35 mi ta resa òf fali ta resa Jeremias 29 11. Eso kue nan dirèkt tras otro i ya nos ta sera mesora e ora ei. E ta bisa, Jeremias 29 11, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Ok, dale. Romano 8:35 ta bisa, Ken lo separá nos for di amor di Kristu? Tribulashon, No, angustia, tampoko. persekushon, hamber, sunú, peliger Nada. òf spada? Nada. Nada por separá nos. Televidente, nos ta biba den un tempu kruel. Nos no a mira nada ainda. E profesianan ta kumpliendo tur ku tin. I nos ta bai mira mas, mas kos ainda. Pero Dios ta duna nos un promesa. E tin un plan pa nos, no pa Kalamidat. Kalamidat. sino pa speransa. Dus awe nos ta mira ku nada no por separá nos for di amor di Dios, ni hamber, ni sunú, ni nada, nada no por, ni tribulashon. Awe Dios a mustra nos ku e ta ku nos den tur kos. Televidente, lástimamente Fali, Chofi, nos tin ku klousurá. Televidente, danki. Mi ta mira tur esnan ku a wak, Dios benshoná boso tur. Sigui share, sigui kompartí. Otro siman, si bo tin pregunta, mand'é den e personal message di e Facebook page Hesus Ta Stima Bo. I asina sigui kompartí e video aki pa yega na esnan ku no a tende di e bèrdatnan aki di Beibel i di historia ku a konfirmá profesia su kumplimentu. Televidente, nos ta sera. Nos ta bai sera den un palabra di orashon. Anto e otro siman ku Dios kere. Nos sera. Tata di amor, danki Señor pa e forma Señor ku bo a bin ta guia e tema Tata, no manera nos ke. Nos por a prepará hopi kos, Señor, pero abo a presentá, of a laga di presentá tur lokual ku wòrdu presentá, Señor, pa abri wowo di e personanan ku ta mira, i tambe nos kada un su wowo, Señor, pa laga e lus di e profesia aki lusa e mundu den skuridat aki, Tata. Danki pa bo miserikòrdia, danki pa e mensahe di speransa i salbashon, apesar ku e mensahe ta parse di ta un mensahe di atake, sino ta un mensahe di spiertamentu pa saka e hende for di skuridat i trese e hende na bo lus atmirabel. Tata benshoná tur esnan ku ta mira i buta den nan kurason pa sigui kompartí e mensahe, bib'é i apset'é, Señor, pa asina ora ku bo bin bèk, nan tambe por ta ku bo den e manshonnan selestial. Danki, Tata. Trese nos bèk den otro okashon, nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amén. Televidente, Dios bendiciona boso.